Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Teresa Parodi nisqata. Pay takiwasun hatun mama Emiliaman nispa chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqasqa Eliana Casia 4988 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis qankunata mañaykichisman chimparimunaykichista, k'askarikunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi. Imarayku kunan p'unchay uyarikusun kay sumaj takiyta. Ichapis waqasun, ichapis yuyarisun, ichapis asirisun, ichapis kusirikusun, mana yachanichu, chayman jina mañaykichis qankunata qhepakunaykichista. Chantapis kay takiy runa kashan kay Argentina suyumanta, chayraykus mañariman runa masiniyta kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Chayman jina pichus tinkonqa kay videon ñawrenqa chaskista, chayman jinataj rejsenqa astawan kay takiy runata, jinamantaj mask'arenqa astawan takiyninta uyarinanpaj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a Teresa Parodi. Ella nos va a interpretar la canción A la abuela Emilia. En quechua, Hatun Mama Emilia, Emiliaman. Hatun Mama Emiliaman. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Eliana Casia 4988. También decirles que esta artista es argentina. Así pido a mis hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de esta artista. Dejen en sus comentarios para que la gente que coincida con este vídeo pues tenga buena información y así busque más canciones de Teresa Parodi. Bueno, sin más que decir, como siempre lo que yo piense y sienta, voy a comentar. Ustedes también, porque al mismo tiempo que yo reacciono, ustedes lo hacen. Pensamos diferente, no sentimos lo mismo. Tenemos sentimientos, pero las canciones llegan de diferente manera. Podemos pensar, o quizás no, o simplemente tener una idea en común. No lo sé, pero empecemos. Qankunapis llaqta masis uyarishawankichis. Qhawarina kay takiyta, chayman noqa imatachus kay t'ukusqa kay umaypi, imachus kanqa kay sonqoypi, chayta nimusaq. Imarayku qankunapis qhawarinkichis noqa hina. Chayman hina mana qankuna ichapis kikin t'ukunkichischu, ichapis waj hinata, ichapis waj hina kay ukhuykichispi kanman, ichapis kikillan, mana yachanichu. Chayman hina qhawarikuna kunan kay takiyta, qallarina. Ya empecemos. Desde Buenos Aires le escribo estas líneas. Quisiera que sepa que pienso en usted con esa paciencia infinita cuidando las flores, los pájaros que suele tener. Aquí la esperanza no me ha abandonado, pero ando extrañando charlar con usted. Recuerdo. Wow. La mayoría de las artistas, o sea, hombres y mujeres, hace años agarraban una guitarra, una quena, cualquier instrumento para poder hacer música. Música autóctona, porque para entonces no había instrumentos eléctricos, como se puede decir. Pero en este caso, con el bombo, la guitarra, pues nos interpreta una buena canción. Es una canción de comunicación con la abuela. Para la mayoría de nosotros, que aquellos que han vivido con sus abuelas, sería una comunicación directa esta canción con sus abuelos o abuelas. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero hasta ahí. Luego ya seguiré diciendo lo que pienso. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis kay takiy uyarispa imata t'ukunkichis? Noqa nini, unay kay takiy runas hap'iq kanku guitarra, ch'aqwaku, siku, chaywan takiriwaq kanchis. Kunan guitarrawan bombón waqachispa takirisiwanchis sumaqta kay Mama Emiliapan. Mama Emiliapaq niyman. Kay takiy kanman imaynatachus rimarinman mamanpaq kay Mama Emiliapaq imachus karqa unay huch'uy kashaqtin paywan kawsashaqtin aw mamanwan chay Mama Emiliawan chayqa kay takiy. Tukuy ichapis qankuna noqa nini tukuy runas pichus kawsanku hatun mamankuwan hatun tatawankuwanqa chayta nimusan kay takiy. Uyarinallaraq chayman hina noqa nisaq astawan imatachus t'ukurini qankunapis. Kunan uyarina, qallarina qhawariyta. El día que nos despedimos la oí repetirme que todo irá bien. Señora, me diga cómo es que se vive con esta nostalgia tan grande, no sé. A veces parece que no me resigno, pero otras me ayuda a acordarme de usted. Si ahora pudiera, iría volando a verla y quedarme a su lado otra vez y oír que me cuenta de nuevo los cuentos junto a la ventana como en la niñez. ¡Qué hermoso! Bueno, también pienso que esta canción es para aquellas personas que se han alejado de sus abuelos, por X circunstancias podemos decir, ¿no? Pero al mismo tiempo nos recordamos de nuestras abuelas, de las enseñanzas, de todo lo que nos contaban, de todo lo que nos dijeron que no hagamos, en general de todo, de toda esa vivencia de infancia que uno puede tener con los abuelos. Eso es lo que pienso de esta canción. ¿Por qué? Porque al recordar los momentos que hemos vivido con nuestros abuelos, añoramos esos recuerdos. Y creo que esta canción es dedicada a la abuela Emilia. Y ustedes pueden dedicar también a sus abuelos, recordar, porque acuérdense que en estas épocas, más que todo, son los abuelos los que están criando a sus hijos. Antiguamente no lo hacían tanto, pero en esta generación lo hacen mucho, porque no hay esto, ¿verdad? Y tienen que salir los dos padres a buscar para, ustedes saben. Así es que agradezcan a sus abuelos, quieran que sus abuelos, ya me estoy trabando, quieran que sus abuelos vivan más. Porque sin ellos a veces nuestro mundo o nuestras vivencias serían tristes. Porque los abuelos nos fomentan de todo, pero entre esa fomentación de encubrir cositas, no decir nada a la mamá o al papá, lo hacen porque nos aman de verdad. También les pido que me digan de qué parte de este mundo me están viendo. Dejen sus comentarios y así también sugieran a sus artistas de sus países, de sus pueblitos. Así vamos a ir conociendo variedad de artistas. Eso es lo importante, descubrir sus ideas, pensamientos de los artistas. Y así nosotros también podemos pensar algo, ¿no? Escuchando sus canciones como lo que estamos haciendo ahora. Qankuna llaqtamasis, imatá ninkichis? Kay takiy kanman pichus hatun mamanmanta chay wasinmanta ripun niyman. Waj suyuman llank'amuq o yachakuq, mana yachanchikchu, pero ripun. Chayman hina yuyarin, yuyarin imaynatachus kawsarqa hatun mamanwan, hatun tatanwan, imatachus yachacherqa hatun tatan, hatun maman, maychikatachus munakuq, manachus, chayta yuyarin kay takiywan. Nin, watejman kutimuyman hatun mama qanwan rimarikunaypaq nin. Chayqa ancha sumaq. Qankunari yuyarinkichischu hatun tataykichista, hatun mamaykichista? Noqa yuyarini imarayku sumaq yachayniyuq kaq hatun mamay. Chayman hina noqa niyman, chantapis imaynatachus kawsakurqankichis huch'uy kashaqtiykichis mamaykichiswan, hatun mamaykichiswan, chaywanqa yuyarina, kay takiywan yuyarina. Chayman hinataq yuyarispaqa niyman, watejman kutiriyman huch'uy kashaqtiy. Imarayku ancha munasqa kani, ancha munasqa karqani nispa. Chayraykus noqa nini, qankunataqa ama qonqaychischu ni hatun mamaykichista ni hatun tataykichista. Imarayku kunan kay pachapiqa manaña wawasninchistapis uyway atinchischu. Imarayku saqenchis hatun tatanchisman, hatun mamanchisman, ripunchis wak suyuman chayqa saqenchis paykunaman, llank'aq rinchis chayqa paykunaman saqenchis. Imarayku manaña phata kanchu rantikunapaq mikhunata. Tata mama lluqsinan tiyan llank'aq, chayraykus chayraykus noqa nini munakuychis, mana chayraykullachu. Munakuna tiyan imarayku llawaraylunchis, chayraykus munakuna tiyan. Chantapis qankunata mañaykichisman ima suyumantachus ima llaqtamantachus qhawarimushawankichis, nimuychis chayta. Chantapis mañarimuychis takiy runas chay llaqtaykichisman, suyuykichisman, chayman hina imaynatachus qhawarikunchis kay video, imatachus nisqan t'ukurinchis, chayman hina hinallatapuni qhawarikuspa kusikusun. Kunan qhawarinallapuni. No sé de qué año es el vídeo, pero tiene muchos años, ¿eh? Ima watamantachus video. Me ha dicho que mucho ha cambiado, que todas las cosas se olvidan y también que apenas camina, por eso le escribo a ver si se alegra y mejora otra vez. Recuérdeme, abuela, no olvide que espero que riegue sus plantas y vuelva a coser. Aquí mi nostalgia se cura tan sola, si yo la imagino tal cual la dejé. No. Pienso que la abuela tenía alguna demencia senil o Alzheimer, la abuela Emilia, ¿no? Recuérdeme, dice. A lo mejor se olvidaba constantemente de ella cuando iba a visitarla, ¿no? Porque el Alzheimer es así. Se recuerda lo que ha vivido en su infancia, pero lo que ha vivido hace un segundo o minuto no se recuerda. Y la mayoría de las personas mayores hoy en día les está como afectando esta enfermedad que es el Alzheimer. Es duro, sí, llegar a mayor es duro. Por eso digo yo, si ustedes quieren a sus abuelos, abuelas, si no están presentes, pero por lo menos hagan que alguien le cuide, pero que le cuide bien, porque hay personas también que no cuidan. Yo lo sé con mucha experiencia, se los digo. ¿Qué más puedo decir? Que vean los vídeos de principio a fin, comenten, compartan con todas sus redes sociales, dejen sus mensajitos, suscríbanse. De esa forma me ayudan a mí a crecer orgánicamente. Cuando ven los vídeos, eso es lo que cuenta. Sus comentarios, aquí eso es lo que cuenta, eso es el algoritmo de YouTube para que vaya disparado por todas partes. Si me ayudan con eso, sería bueno porque crecería más el canal. También si quieren hacer sus donaciones, les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Qankunapis llaqtamas uyarisawankichis. Unqusqa karqa ichapis hatun mama Emilia. Imarayku? Qunqawannin, Nuqa kani allchhiyki niqcha, riqtin qhawarimuqtin. Ichapis kay Alzheimer unquyqa mana yuyarichinchu nima ruwasqanta. Huch'uy kashaqtin chayta yuyarikun, arí. Imachus kawsan kay ch'ininipi mana chayta yuyarinchu. Qunqapun, chayraykus hina nin. Unquypiqa askha hatun mamas, hatun tatas rikukunku. Chantá wawasnin qunqapunku. Mana chayta ruwanachu. Imarayku nuqanchis sumaq khuyaywan khuyakusunchis hatun tatanchista, kikillantataq wawanchis qhawawasun. Imarayku chayta yachachishanchis, chayraykus hina kanqa. Chantapis qankunata mañariykichisman qhawarinaykichista videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Qillqaykamuychis, chaskimuychis, munani nispa qumuychis. Chanta kay algoritmo YouTube tukuy laya suyusman apachanqa chaymanqa yanapawankichis qankuna. Astawan yanapay munankichis chayqa k'aytutaq hina saqasani kay PayPalmanta qankuna munasqaykichis churarimunaykichispaq. Kunan uyarinallapuni. Importa si atiende mis muchas razones, lo único cierto es que quiero saber si riega la planta, si cuida las flores, si espera mis pasos al atardecer. Y bueno, la dejo, recuérdeme un poco, aquí en Buenos Aires empieza a llover. Los niños llegaron recién de la escuela, la extraño, ya sabe, escríbame usted. Qué buena canción, tremenda canción. Lo único que les puedo decir es que si ustedes aman a sus abuelos, sus hijos lo verán. Y lo mismo harán con ustedes. Es una cadena de amor. Pero si ustedes abandonan a sus abuelos, sus hijos los abandonarán. Eso pasa, eso es ley de vida. La educación está en la familia. Y si ustedes hacen todo eso, verán que existe amor en su familia. Eso es lo importante. También quiero enviar un gran saludo a todas aquellas personas que forman parte de este canal y a aquellos nuevos que me están viendo y darles la bienvenida y que tengan un buen día. Y nos vemos en el próximo vídeo. Y también voy a dejar el link de este canal para que ustedes visiten ese canal y depende ya de ustedes suscribirse porque no es el canal de Teresa Parodi. Porque cuando es el canal del artista yo les recomiendo lo de siempre, suscribir, comentar, compartir y dejar su mensajito y dar me gusta. Qankuna llaqtamas uyariwankichisña, noqa nirqaykichisña imaynatachus munakunaykichis tiyan hatun tataykichis, chayman hina wawasniykichis qhawanqa imaynatachus qankuna munakunkichis, kikillantataq munakusonqa, chayman hina muyun munakuy, muyun, mana tukukunchu. Qankuna chiqnikunkichis chayqa chiqnikuypis muyullantaq, chayraykus qankunamanta sumaq kawsay kanan yawar aylluykichispi. Chayman hina saqesaq kay kanalmanta k'aytuta hina qhawarimunaykichispaq, qankuna chay kanalta qankunamanta qillqakuy munaspa qillqakunchis, mana munaspa mana. Imarayku mana kanalninchu kay Teresa Parodi nisqamanta waq kanal, Kay kamalla kachun allin pachi waq videopi tinkusun qhawarina imapichus tukukunqa kay taki, Grande Teresa, eh? Hasta aquí, hasta el otro vídeo, gente. Kaykamalla waj videopi tinkusun llajta masis.